Brunavarnir í eldri sumarhúsabyggðum er í ólestri segir fulltrúi í stýrihópum forvarnir gegn gróðureldum. Flóttaleiðir séu óljósar, aðkoma slökkviliðs erfið og fólk ekki nógu vel upplýst hættuna. Samgönguráðherra hyggst skoða gagnrýni að flóttaleiðir vanti í Skorradal. 2 milljarða tonna bráðna úr íshellu Grænlandsjökuls á dag í sumarhitanum. Jökullinn bráðnar hraðar en síðustu ár og útlit fyrir að met verði slegið í ár. Þá skortir á eftirlit með búnaði laxveiðimanna sem koma hingað til lands segir framkvæmdastjóri veiðifélags. Ekki sé nóg gert til að koma í veg fyrir að hingað til lands beri sjúkdómar sem hrjá villta laxastofna erlendis. Ungmenni á aldrinum 13 til 16 ára tóku völdin á Alþingi í dag. Þau sögðu tíma til komin að stjórnvöld hlustuðu á þau og brýndu ráðamenn til að gera miklu betur í loftslagsmálum, jafnréttismálum og heilbrigðismálum. Færri fengu þjóðhátíðarköku en vildu, en hún var bökuð víða land í tilefni 75 ára afmæli lýðveldisins. Veðrið lék við íbúa höfuðborgarsvæðisins þar sem tugþúsundir komu saman. Komið sæl og gleðilega hátíð. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir að skipuleggja þurfi sumarhúsabyggð í Skorradal með tilliti til hættu á gróðureldum. Hann hyggst skoða flóttaleiðir úr dalnum sem hafa verið harðlega gagnrýndar. Öryggisráðgjafi og sérfræðingur í forvörnum segir að almennt séu brunavarnir eldri sumarhúsabyggða í ólestri. Gróður orðinn mjög þurr víða á Vesturlandi og í síðustu viku var viðbragðsáætlun vegna gróðurelda virkjuð. Einkum veldur hættan á gróðureldum í Skorradal áhyggjum. Þar sem eldur gæti ógnað heilsu og öryggi fólks, en þar fjölmenn sumarhúsabyggð. Skorradalur 25 km langur og þar mikið að trjágróðri. Lögreglustjórinn á Vesturlandi hefur gagnrýnt hve slæmar flóttaleiðir eru, brýnt sé að fá veg hringinn í kringum vatnið. Skorradalur 25 km langur og þar mikið að trjágróðri. Úlfar segir brýnt að fá veg hringinn í kringum vatnið svo flóttaleiðir séu tryggar í báðar áttir. Fyrst er þetta skipulagsmál sem að sveitarfélagið þarf svolítið að takast á við og síðan þá í samstarfi við vegagerðina og aðra að setja slíkar hugmyndir inn á vegaáætlun. Ég hef fullan skilning á því, ég var nú þarna bara síðastliðið sumar og vegurum á sannlega eru betri. Það mikið af fólki þarna. Sigurður Ingi bendir á að margir þurfa að koma að gerð nýs skipulags. Hyggst þú eitthvað skoða málið? Já, þetta eitt af því sem ég held að veri bara mjög áhugavert í ljósi þessarar nýju áhættu að velta vöngum. Það þarf auðvitað að skoða það líka heildstætt þá yfir landi hvort það séu sambærileg svæði sem ekki ósennilegt. Og það sannarlega rauninni í Skorradal. Skóglendið merkt með rauðu á kortinu. Stýrihópur gróðurelda hefur síðustu ár unnið að vitundarvakningu málefni. Öryggisráðgjafi hjá verkis í stýrihópnum. En eldri sumarhúsabyggðir, þær hafa ekki verið skipulegðar með tilliti til brunavarna og þar eru málin í ólestri, almennt. Þar eru mikið botlanga, gróður orðið mjög þéttur, ekki hugað að hérna vatnsöflum fyrir slökkvilið. Nú aðkoma slökkviliðs getur verið mjög erfið. Fólk er almennt kannski nokki nógu vel upplýst og frætt þessa hættu. Telur þú að fólki sem er þarna í bústöðum og dvelur þarna í dalnum að þið sé hættabúin? Ég vona nú ekki ef allir fara að með gát. Dóra hvetur þá sem dvelja á þurru gróður miklu sumarbústaðarsvæði að fara gætilega með eld. Síðan er hægt að bleita gróður í námunda við húsið en sérstaklega þó að hreinsa gróður frá húsinu þannig að sýna og gras og runnar vaxa ekki undir húsið og að klippa síðan runnana í alltaf 1,5 metr frá húsi. Elín Björk, er rigningin að láta á sér standa? Já, hún gerir það á vestanverði landinu. Nú kólnar á landinu öllu núna næstu daga og alveg framyndir næstu helgi. Það má búast við úrkomu á norðan austanverði landinu og einnig sunnan til á morgun sérstaklega og miðvikudag. En rigningin lætur sannig að láta sér standa á vestanverði landinu þannig að þetta þurrka ástand, það sér ekkit fyrir endan á því. Og ekkit sem þú getur bent á innan einhverja daga? Nei, það er nú bara þannig að Vesturlandi virðist algjörlega undan skilið þessar úrkomu sem þá kemur. Já, þannig heldur betur að fylgjast vel með því. Já. Þú ferð yfir þetta strax að loknum íþróttum, við ætlum að snúa okkur að öðrum.
Mohamed Morsi, fyrirandi forseti Egyptalands, lést í réttarsal í dag en hann hefur verið í haldi síðan honum var steypt á stóli fyrir 6 árum. Fjölskylda hans hefur ítrekað kvartað undan meðferð á honum í fangelsinu. Morsi var fyrstur til að vera kjörinn forseti Egyptalands í lýðræðislegum kosningum 2012 eftir að einræðisherranum Hosni Mubarak var steypt á forsetastóli. Morsi var við völd í rúmt ár en eftir fjölmenn mótmæli var honum steypt af stóli í valdaráni hersins og herforingin Abdel Fattah al-Sisi, núverandi forseti, tók við. Morsi var handtekinn og nokkrum árum síðar dæmdur í lífstíðar fangelsi fyrir njósnir. Æðsti dómstóll Egyptalands felldi dóminn úr gildi fyrir 3 árum og fyrirskipaði ný réttarhöld. Morsi mætti í réttarsal í morgun og hneig niður skömmu eftir að ávarpaði réttinn. Hann var fluttur á sjúkrahús en ekki liggur fyrir hvað það var sem dró hann til dauða. Hann var 67 ára og hafði verið í haldi í rúm 6 ár. Sonur hans hafði ítrekkað kvartað undan því hvernig farið var með föður sinn í fangelsinu og hann hafði ekki fengið að hitta lækna vegna hás blóðþrýstings og sykursýki. Erdogan Tyrklands forseti var fyrstur þjóðarleiðtoga til að votta honum virðingu sína og lýsti Morsi sem píslarvotti, en hann tók við sem forseti skömmu eftir að Morsi var steypt af stóli. Forstjóri Fjarðaáls gagnrýnir að svokallaðar upprunaábyrgðir raforku séu seldar úr landi og segir að þær virki eins og aflátsbréf í loftslagsmálum. Sérfræðingur í Orkurétti segir að með þessu sé mögulega verið að blekkja neytendur í öðrum löndum. Þeir telji sig kaupa hreina orku sem í raun fer aldrei frá Íslandi. Íslensk raforkufyrirtæki hafa selt úr landi svokallaðar upprunaábyrgðir raforku sem kalla má grænan stimpil. Árið 2017 áttu þetta við alla raforku til stóriðju og að hluta til annara. Orkan sem notuð hér er því ekki skráð endurnýjanleg eða umhverfisvæn á pappírnum, heldur líkt og hún sé framleitt með jarðefnaeldsneyti eða kjarnorku. Árið 2017 voru aðeins 13% orku sem notuð á Íslandi skráð endurnýjanleg. Notendur í útlöndum keyptu grænastimpilinn af 87% orkunar. Forstjóri Alcoa Fjarðaálska grindi þetta á ársfundi Samáls nýverið. Á sínu tíma þá gerði Fjarðaál raforkusamning við Landsvirkjun og eina forsendunum í þeim samningi var sú að við værum að kaupa endurnýjanlega orku frá Káranhjúkum. Ef að bókhalda Evrópusambandsins segir annað að þá hljótu við að þurfa svona velta því fyrir okkur hvort við séum að fá afhenda þá vöru sem að við töldum okkur gera samningum. Hann tekur fram að Fjarðaál eigi í góðum samskiptum við Landsvirkjun sem sé ekki einum að selja upprunaábyrgðir úr landi. Samtalum þetta eigi eftir að fara fram og huga verði að því hvaða áhrif viðskipti sem þessi hafi í raun. Það má kannski segja að með þessu þá séu Íslendingar að selja fyrirtækjum með starfsemi erlendis aflátsbréf sem að gera þeim kleift að fresta sínum umbótum í loftslagsmálum. Þetta getur verið ímyndamál fyrir Ísland og nokkuð sem að ég myndi svona frekar beina til stjórnvalda hvort að við getum verið stolt af því framlagi Íslands til loftslagsmála á heimsvísu. Það að við séum að selja vottorð upprunaábyrgðir úr landi án þess að selja raforkun úr landi finnst mér ekki vera í anda þeirra löggjafar sem að gildir þetta og í raun að það sé verið að upp á ákveðnum hátt að blekkja evróska neytendur sem að telja sig verið að kaupa mögulega græna orku af því að þeir séu að kaupa þessi upprunavottorð sem stafa frá Íslandi. Já, ég held að þetta snýst allavega aðeins trúveruleika landsins og hérna eru við land endurnýjanlegar orku eða ekki. Forsvarsmenn Boeing sendi fjölskyldum þeirra sem fórist í slysum Max 8 vélanna samúðar kveðjur á flugsýningu í París í morgun. Óvíst er hvenær Max 8 vélar Boeing fljúga að nýjum, en það verður líklega ekki fyrr en í haust. Stærsta og fjölsóttasta flugsýning sem haldin árlega hófst í París í Frakklandi í morgun en þar kynna flugvélaframleiðendur spennandi nýjungar í fluginu. Emmanuel Macron, Frakklands forseti, var viðstaddur flugsýningu í morgun en skömmu síðar kynntu forsvarsmenn Airbus nýja A321 farþegaþotu með aukna drægni en þriðjungi minni eldsneytisnotkun en forverarinnar. Vélinni svipar til Max 8 véla Boeing sem voru mjög vinsælar fyrir nokkrum mánuðum og líklegt að Airbus nái fjölda viðskiptavina af Boeing á næstunni. En líkt og flest annað í flugheiminum þessa dagana snýst sýningin að stórum hluta öryggismál. The tragedy of Lion Air and Ethiopian accidents certainly weighs on all of us and words simply cannot express the sorrow and the sympathy that we feel for the families and the loved ones of those
that were lost in these tragic accidents. Forsvarsmenn Boeing hafa viðurkennt að búnaði vélarinnar hafi verið að kenna en binda vonir við að Max 8 vélarnar snúi aftur í háloftin sem fyrst. Það verður þó líklega ekki fyrir í fyrsta lagi í byrjun september. I've been in this industry for 30 plus years. And this is the most trying of times. But without a doubt, it is a pivotal moment for all of us. It's a time to capture learning. It's a time to be introspective. And it's a time for us to make sure accidents like this never happen again. Framkvæmdastjóri veiðifélags vill að eftirlit með búnaði veiðimanna verði hert. Hann óttast að veiðimenn sem koma erlendis frá geti borið smitsjúkdóma í búnaði sínum. Veiði er hafin víða í laxveiði ám landsins. Veiðifélagi Hregnasi leigir 7 ár og selur veiðileg víðar. Þeir á meðalegi Laxá í Kjós. Talsvertur það að ferðamenn sem heimsækja landið vilji renna fyrir lax. Framkvæmdastjóri Hregnasa hefur áhyggjur á erlendum laxveiðimönnum. Það eru svona þessir sjúkdómar sem að berast á milli landa og sumstaðar í stanguði heiminum bannað að fara á svokölluðum feltskóm á milli landa. Og þetta svona hinn típiski veiðiskór getum við sagt og sjúkdómahættan liggur í feltsólanum sem að svona safnar í sig botndýralífi viðkomandi svæðis. Við höfum bara verið svo lánsum á Íslandi að hingað til að vera laus við þetta. En mér þykir svona skorta á almennlegu eftirliti þá í raun í leifstöð því að það fara allt og margir framhjá án þess að vera sótreinsaðar eins og lög og reglur gera ráð fyrir. Og hversu er felt sólin svona varasamur, segirðu? Hann kannski varasamari en annar veiðibúnaður vegna þess að hann dregur í sig vatn og þú gengur á þessu á botninum í viðkomandi svæði og þeir sjúkdómar sem eru oft í botndýralífi og gróðri. Jón Þór segir að þeir sem veiða á vegum Hregnas að fá í lánaða skó. En það ekkert víst að það sé gert allstaðar. Menn eru að koma á eigin vegum og fara að veiða á hálendi landsins og annars líkt. Eru þetta ekkert óþarfa áhyggjur? Er mikið sjúkdóma? Það það, víða, já. Það eru nýleg dæmi núna Noregi að það sé að koma fram einhvers konar veiki í villtum laxastofnum. Hvort sem það rakið í sjókvíaeldi eða hvað, vita menn held ég ekkert alveg á þessu stigi. En ég held að sé engin ástæða til þess að taka áhættu og... Grænlandsjökull bráðunar mun hraðari síðustu ár en talið að 2 milljarða tonna hafi bráðunar úr íshellunni á einum degi fyrir helgi. Jökullin hefur aðeins einu sinni byrjað að bráðuna þetta hratt svo snemma sumars. Júnímánuður hefur verið óvenju hlýr á Grænlandi eins og víða hér á landi og sólskinið miklu meir en í meðalári. Hæðakerfi voru ríkjandi í vor og hafa verið núna í júní og því heiðríkja nánast upp okkur einasta dag. Vísindamenn á dönsku veðurstofunni fylgjast með íshellunni á Grænlandi allt árið og segja óvenju snemmt fyrir svo mikla bráðnun. Det er virkelig en ting vi skal holdt og tæt på i de næste par måneder. Det er en stor smeltning i Grønland i juli måned, så det er meget tidligt at det begynder nu. Í meðalári hafa milli 1 og 200.000 ferkilometrar bráðnað úr íshellinu en samkvæmt mælingum, Mottram og félaga eru 700.000 farnir þar sem af er ári. Yfirborð jökulsins er dekkra og fimmtudaginn bráðnuðu hátt í 2 milljarðar tonna úr íshellinu. Það stefnir því að metið frá 2012 verið slegið en það var fyrsta árið sem það bráðnaði úr öllum jöklinum. Jo tidligere det begynder at smelte, jo mere mulighed har det at være en stor smeltesæson og med masse af vand, der kommer ind i oceanen. Meira af ís hverfur á Grænlandi en verður til yfir veturinn og áhrif þessar miklu bráðnunar gætu orðið alvarleg fyrir íbúa Grænlands og mun víðar. Yfirborð sjáar hækkar og fari sem horfir gæti það hækkað rúman metra fyrir lok þessarar aldar. Folk der bor i Grønland, de kan simpelthen ikke fortsætte med deres traditionelle livsstil, hvis den slags afsmeltning fortsætter. Ungmenni á aldrinum 13-16 ára tóku völdin á Alþingi í dag og brindu stjórnvöld til að standa sig betur í loftslagsmálum, jafnréttismálum og heilbrigðismálum. Forsætisráðherra tók brýningunni vel og sagðist fara með skilaboðin inn í ríkisstjórn. Hún sagðist skilja álagið sem fylgdi samfélagsmiðlum, sjálf þakki hún fyrir að syndir hennar sjálfrar hafi gleymst. Ungmennaþing var haldið í fyrsta skipti á Alþingi í dag, þegar 70 ungmenni á aldrinum 13-16 ára settust á þing og ræddu þau málefni sem eru þeim efst í huga. Helmingur þeirra var valinn til setu á þinginu og helmingur sótti Þar með afsala ég mér völdum hér í salnum næsta klukkutíman og óska ykkur góðs gengis.
Málefnin sem ungmennin vildu ræða voru loftslagsmál, jafnréttismál og heilbrigðismál. Í öllum málaflokkum lá þeim mikið á hjarta og ljóst að margra vikna undirbúningur skilaði miklu. Skemmdarverk mannsins hafa ekki aðeins haft áhrif á jörðina, heldur allt það sem á henni býr. Í dag er ég 16 ára. Fyrir ekki svo mörgum árum síðan lifði ég áhyggjulausu lífi. Ég er vissulega alinn upp við það að flokkun og rusli nauðsynleg umhverfisins vegna. Hins vegar hefur vitundavakningin undanfarna mánuði vakið upp ótta. Það er komið tími til að við unga fólki sameinumst gegn óréttlætinu sem fatlað fólk horfist á í augu við daglega og krefjumst breytinga eigi síðar en í gær. Heilbrigðismál eru þar á meðal. Heilbrigðisskynsemi segir okkur að það sé býsna margt sem fellur undir heilbrigðismál meðal annars velferð ungmenna. Ályktun fundarins var samþykkt í lok hans með öllum greiddum atkvæðum og var afhent forsætisráðherra en þar eru stjórnvöld hvött til að gera betur í þessum málaflokkum. Forsætisráðherra þakkaði fyrir umræðuna og sagði skilja aukið álag á ungmenni í dag, ekki síst vegna samfélagsmiðla. Ég er mjög fegin að syndin mínar hafa fengið að gleymast og eru bara til í munnlegri geymd og ekki til á að netinu. Katrín þakkaði brýninguna og sagði taka skilaboðin inn í ríkisstjórn. Forseti þingsins mun taka þessar ályktanir til umræðu á vettvangi forsetisnefndar Alþingis og þær verður rætt hér á þingi síðar. En ég vil ítreka það að þetta er eitt skref af mörgum. Það er hægt að horfa á alla útsendingu RÚF frá þingfundi ungmenna inn á rúf.is. Og þá að hinu lýðræðislega kjörna Alþingi því ekkert samkomulag liggur enn fyrir framhald starfa á Alþingi síðan fundi var slitið síðdegis á föstudag. Óformleg samtöl hafa þó farið fram milli manna þótt engin niðurstaða liggi fyrir. Steingrímur J. Sigfússon forseti Alþingi sagði á föstudag að vel mætti ljúka þingstörfum á 2 til 3 dögum ef rétt andrúmsloft skapist til þess. Ef ekki, mættu menn fara endurskipuleggja sumarhríin. Þingfundur hefst á morgun klukkan 1:30. Fjármála áætlun og breytt fjármála stefna hafa enn ekki verið afgreiddar úr fjárlaganefnd til síðari umræðu. Það var sérstakur afmælisbragur á þjóðhátíðarfögnuði landsmanna í dag, enda á íslenska lýðveldið afmæli í dag 75 ára. Akureyringar fögnuðu auk þjóðhátíðardagsins útskrift yfir 300 stúdenta í dag. Akureyringar létu ekki kuldan stoppa sig og dúðuðu sig í úlpur og prjónahúfur fyrir hátíðardagskrá á Ráðhústorgi. Þar snætti fólk lýðveldis köku af bestu list. Sömu leiðis á Egilsstöðum. Perfallingar fóru í þjóðhátíðarbúning í tilefni dagsins og vöktu mikla lukku hjá ungviðinu. Á Ísafirði fór fram hátíðardagskrá á Eyrartúni með tilherrandi loftboltamóti, hoppuköstulum og andlitsmálun. Í Reykjavík byrjaði dagurinn að venju með hátíðardagskrá á Austurvelli. Þar flutti forsætisráðherra ávarp. Og þó að nú blási nokkuð á móti, í efnahagslífinu erum við vel í stakk búin til að takast á við smá stinningskalda. Árin frá hruni hafa nýst til að undirbyggja hagstjórnina, greiða niður skuldir, byggja upp innviði. Það var hátíðlegt í miðbænum og margir nýttu tækifærið og dustuðu rykið af þjóðbúningunum. Ég sko jafn gömul lýðveldin, Hamlet. En hvernig hefur svona hátíðarhöldin breyst í aldanna rás? Það er mjög margt breytt. En ég man bara eftir því að hafa dansað eftir götunum. Hvað finnst ykkur skemmtilegast við þjóðhátíðardaginn? Þá taka allir myndir okkur og þá einhvern veginn svona rosa skemmtilegt. Já, það er bara rosa gaman að fá svona bara, já, verið sem búin að upplega hvernig svona fólki væri gaman dag. Þá var stjórnsýslan víða með opið hús í dag. Fólk mátaði sig meðal annars í ræðustól Alþingis. Að venju voru haldnar tilkomumiklar skrúðgöngur víða land í dag. Í Reykjavík var marserað frá Hallgrímskirkju að Hljómskálagarðinum. Þar sem þegar mest lét voru samankomnin mörg þúsund manns og ekki skemmdi veðrið fyrir. Veist þú af hverju við erum að halda upp á annan dag? Af því að á þessum degi fyrir nokkur mánu síðar þá losnum við einhverja þjóð, ég man ekki hvað hún heitir. Út af einhverju sjálfstæði Íslands eitthvað. Í tilefni dagsins þá var boðið upp á þessa 75 metra löngu köku og það tók viku að baka hana. Skulum sjá hvort það er eitthvað varð í hana. Takk hérlega. Þó að lýðveldiskakan hafi verið stór, þá fengu færri en vildu. Er ekki pressa að þurfa að skera þessa stóru köku? Já, það er búið að segja okkur alveg hvað við erum að skera marga millimetra. Handa hverju.
Hvað er það margir? Það er ekki svona 15. Það er ekki rosalega stór kaka. Nei, það er bútur. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, sæmdi 16 Íslendinga heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorða á Bessastöðum í dag. Þau voru Auðbjörg Brynja Bjarnadóttir, Bára Grímsdóttir, Bogi Ágústsson, Guðrún Ögmundsdóttir, Halldóra Geirharðsdóttir, Helgi Árnason, Hildur Kristjánsdóttir, Hjálmar Árnason, Jakob Frímann Magnússon, Janus Guðlaugsson, Jóhanna Erla Pálmadóttir, Jón Ólafsson, Skúli Eggert Þórðarson, Tatjana Latinović, Þórður Guðlaugsson og Þórun Jarla Valdimarsdóttir. Nánari upplýsingar orðuveitinguna má finna inn á ruv.is. Haraldur Jónsson myndlistarmaður var í dag valinn borgarlistamaður Reykjavíkurborgar 2019 við hátíðlega athöfn í Höfða. Haraldur á að baki feril sem spannar 30 ár. Hann hefur unnið innsetningar, gjörninga, vatnslitamyndir og teikningar svo fátt eitt sinni. Verk hans hafði verið sýnd jafnt hér á landi sem erlendis, en síðastlið haust var yfirleitt sýningin Róf á verkum Haraldar opnuð í listasafni Reykjavíkur Kjarvalsstöðum. Mjög stærlega magna að vera listamaður í því kviku hólfi sem að landið okkar er. Það sem að einhvern veginn stundum finnst mér að vera svona eins og myrkra herbergi sem að allskins tilfinningar og hugmyndir framkallast í gríð og verk. Fótbolti verður fyrirferða mikill í íþróttafréttum kvöldsins, það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliði í fótbolta sýndi flotta frammistöðu í vináttuleik við Finnland í dag. Keppni í B-riðli á HM kvenna í fótbolta lauk í Frakklandi í dag og Gary Woodland tryggði sér sinn fyrsta risatitil í golfi þegar hann vann opna bandaríska meistaramótið. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Brunavarnir í eldri sumarhúsabyggðum eru í ólestri segir fulltrúi stýrihóp forvarnir gegn gróðureldum. Flóttaleiðir séu óljósar og aðkoma slökkviliðs erfið og fólk ekki nógu vel upplýst hættuna. Samgönguráðherra hyggst skoða gagnrýni að flóttaleiðir vanti í Skorradal. 2 milljarðar tonna bráðnar úr íshellu Grænlandsjökuls á dag í sumarhitanum. Jökullinn bráðnar hraðar en síðustu ár og útlitið fyrir að met verði slegið í ár. Það skortir á eftirlit með búnaði laxveiðimanna sem koma hingað til lands segir framkvæmdastjóri veiðifélags. Ekki sé nóg gert til að koma í veg fyrir að hingað til lands berist sjúkdómar sem hrjá villta laxastofna erlendis. Ungmenni á aldrinum 13 til 16 ára tóku völdin á Alþingi í dag. Við sögðu tíma til komin að stjórnvöld hlustu á þau og brýndu ráðamenn til að gera miklu betur í loftslagsmálum, jafnréttismálum og heilbrigðismálum. Færri fengu þjóðhátíða köku en vildu en hún var bökuð víða landi til ná 75 ára afmæli lýðveldisins. Veðrið lék við íbúa höfuðborgarsvæðisins þar sem tugþúsundir komu saman. Þessum fréttatíma lokið á þjóðhátíðadaginn árið 2019 þegar lýðveldið fagnar 75 ára afmæli. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ruv.is. Nú komið að íþróttum að veðri og svo minnum við á að klukkan 19:40 verður ávarp forsætisráðherra sem hún flutti á Austurvelli í morgun endurflutt. En við segjum þetta gott að í sinni verið sæl. Á RÚF í kvöld. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flytur ávarp. Fótspor er íslensk stuttmynd vanafastan eldri mann sem neyðist til að fara út fyrir þægindarammann þegar barnabarn hans kemur í heimsókn.